Selamat pagi sahabat Api Negara. Pagi ini kita akan melaksanakan perjalanan ke bandara untuk menuju ke Jayapura. Ikuti terus. Tunggu pesawat masih lama nih. Pesawatnya masih di Wamena. Kita makan dulu. Makan dulu. Hilang kebanggaan tanpa kebersamaan. Oke. Ini dia. Pesawat masih jauh. Pesawat sudah datang.
sahabat Tapi Negara, ini pesawatnya sudah datang. Bentar lagi kita berangkat. Jayapura, go!
Alhamdulillah sudah sampai di Bandara Sentani Jayapura. Selanjutnya kita turun dari pesawat, lanjutkan perjalanan lagi. Oke. Alhamdulillah kita sudah sampai di Bandara Sentani Jayapura. Perjalanan terlaksana dengan lancar. Terima kasih buat kalian yang sudah nonton video ini. Terus kalian yang belum subscribe, jangan lupa subscribe channel Abdi Negara 08. Terima kasih. Cakra, tetap semangat.